Šukar alen amenca ane Nevipijengi edicija. Presidenta Vjosa Osmani adžukergja ano bešipe e ministre vaš o evropiune pučipja e Čekijake Martin Dvorak. Aktualuni politikuni situacija thaj siguripaski, zoralipe duj rigune lekanipesko thaj rajonaluno stabiliteti sine ano fokusi e bešipijengo. Presidento Osmani cidingja o biriguno obligipe e Kosovako ano evroatlantikuno drom, mothavindo i mangipe e Kosovake dženipasko ano Evropako konsili, astaripe ano partneriteti vaš o tromalipe, dženipe ano NATO, Evropaki unija thaj maškathemutne organizacije. Osmani ni vakergja ke Kosova meritinla te lel statusi kandidati ano Evropaki unija, sar than kova realizingja radikalune reforme. Ko phiravipe Osmani mothavgja mangipe vaš o cidipe Evropaki unijake masengo mamuj e Kosova, kola siton bihakjune, thaj kreirinla nanipe e genipasko ano dijalogi. Ko maškar vakti Čekijako ministri phiravgja bešipe i nie šerune ministrea Kurti, thaj talo šerune ministrea Bislimi. Ministri vaš e Čekijake evropiune pučipja Martin Dvorak trujale konference talo šerune ministrea Besnik Bislimi potenciringja kaj drom e Kosovake dženipasko ano Evropaki unija džala prekalo dijalogi e Srbija. Mothavipe amalipasko astali ni putaripe thaj džačipe, phiravdo integripe e Kosovako ano Evropaki unija siton pašutno phanglipe e Beogradea thaj dijalogea. Pučipe phanglipasko e procesea šukar kojšune ledipasko, thaj procesi Evropaki integripasko siton phanglo sa ratorigune Balkanesko, vakergja o Dvorak. Biumlavindoj ko Bislimi trujale konferenca vakergja kaj akala duj manglape te ulavgjon prekalo Kosovako prastav. O Bislimi ni vakergja kaj siton but mahatno kaj te ulavgjol o mahatnipe dijalogeski procesesko Kosova-Srbija, kotor o procesi integripasko e Kosovako ano Evropaki unija. Ov ni vakergja vaš o kritike kola si len vaš o Lajčak sar reprezenti e dijalogesko Kosova-Srbija. Sa vakergja si vakti sar gandinena kaj o procesi na gelo prekale dinamika sar so gandinde, amen ka publikina vaš akava. Te sine kaj si kritike vaš o prastav Lajčakesko, siton kritika Evropaki unija. Amen garava interesija Kosovake, na sijam agende Evropaki unijake, vakergja o Bislimi. Kosovako raipe ano lako bešipe miratingja propozipe decisipe vaš o aprovipe raipaske legislativune programesko vaš o 2024. Kosovako šeruno ministre Aljbin Kurti ano avdivuno bešipe raipasko vakergja kaj Kosova nakhili e sukcesea ani angluni faze dženipaske ano Evropako konsili, pherdo dženipe ano akaja organizacija ačhola kotor o šeruno politikune resipja avrune specijaluno e ministreake avrune bukjengo thaj dijasporako vaš akava berš. Prekaleste berš 2024 šrdingja sar so si maj šukar. Palo khuvipe zoralipjengo e vizenge liberalizipasko, pendžaripe pasaportjengo kotar e Spanija, thaj dekreti vaš o putaripe specijalune Kosovake misijako ano pakhivalo than ano Vatikan, i džune diveste lele i ni oficionaluno pendžaripe kotor o 22 februari 2000 šaj te phiren bizo vize ano jekhuna Arabijake Emiratija, vakergja o Kurti. Sa akava prekaleste zorakerla e Kosovake maškathemutno subjektiviteti, thaj trujal o prioriteti akale beršeske sine kaj siton prioriteti e politikune avrune programesko. Delegacija kotor o Kosovako sombešipe phiravdo kotor o šeruno e sombešipesko Glauk Konjufca, araklo ano Strasburg e Francako vaš te lobirinen vaš o dženipe e Kosovako ano Evropako konsili. Ano maškaro bešipja delegacija kotar e Kosova lelja kotor ano diskutipe ano komiteti e politikune pučipjengo thaj demokracijako kote šeruno Konjufca prezentingja o vip e Kosovako vaš o dženipe. Ano bešipe diskutisalo pučipe mahatnipasko kova afirmingjola resipja e Kosovake ano palune berša, thaj adresinena rekomandipja kotor o juristjengo raporti. Šeruno Konjufca jekhuno e javer dženence delegacijako ka realizinen mahatne bešipja ine trujal o dive tahara. Ambasadori e jekhune thagaripasko ani Kosova Nikolas Abot araklo e šerunea kotor o AK Ramuš Haradinaj. Prekal jekh posti ano Twitter Abot hramingja kaj dži akana khuvela ano paluno kurko ani Kosova, šrdingja džaipasko bešipja, thaj angluno evolveringja e šerunea kotor o AK. Britanijako ambasadori vakergja kaj sa kojaver ov bahtakergje Haradinajeske vaš o gatisaripe vaš te pašarel koncilija, perspektiva te angažipe vaš o ledeipe Kosova jekhuno thagaripe. Džene Kosovake Demokratikune phanglipasko Berat Rukići vakergja kaj o raipe phiravdo kotar o Albin Kurti trumila, no buderi umalja inarla sar suksesi. Rukići ani jekh konferenca vaš o medije vakergja kaj trumipja raipaske si len resursi ano lengi aroganca, odova so si but mahatno te mothavgjol kaj jekhune trumipja avena amenge uče faturenca te akava pokineno dizune themeske. Akava raipe jekhuno trumipja inarela ano suksesija, vakergja o Rukići anglo žurnalistija. Ko maškar vakti Rukići vakergja kaj o LDK ka organizinel ini jekh serija konferencengi kote prekal leste ka proklaminen ini trumipja raipaske e javer segmentea. Ani maj geč faza ka ačhiven ini amare alternative kote raipaske programea e Kosovake Demokratikune Partijako, vakergja ov. Ane Gilanaki komuna o romane familije dživdinena ano phare dživdipaske kondicije te bizo khera o Ibrahim Ademi, buderi desar 15 berša bizo poro kher ov bešela e kirija, numa i rodela žutipe kaj akava problemi te alosargjo. Mangava te phenav, ake skoro 15 berš hijam amen bizo čhera. Kate bešaja ko tuđa čhera, pali nikon sasta amare Roma so priseljinđe amen ko amare čhera. Taro dova, mislinava nalo niko te pučel amen, avena pučena amen, da informacija, da obećinena so ka ćeren amenge javer berš, javer berš, javer berš, amare berša džele skoro 15 berš. Bešaja ando privatna čhera. I da amen informacija olenge so ka ćeren amenge stanja, čhera, kova. On nek oven saste pale, akava predstavniko isto čhavo so khuđa, čhiđa dosta Romen hari ki buti, te phenav ke pravo, e čhaven akate amaren. Ama amenge o problemi so hijam amen bizo čhera, 15 familije hijam skoro bizo čhera. Živina ko krizno stanje, mislinava, živina nisavi buti, kova me čhinava kašta, te phenav ke pravo, e šara. Elhamdulillah, te phenav ke pravo, em la socijalno ando Čhibane, mirovni na boro mi, lela mirovni sa socijalno, te na ovel amenge dova hari, dova pomoć ili hari buti so ćerava. Ama o problemi amenge o cil, so amenge te ćerel pe čhera više. Hova dže amen, znači, više amaro problemi te završini pe, mislinava, e čherenca te dikhel pe, te ćerel pe dži kase dek čher, pana ki Gilana nijekh čher na ćerđa pe ake skoro 15 berš. Isi manuša so isi len dokumenta, isto e čherenge, phenena amenge obećina, to tu dokumenta e čherenge, len phuv kova, ka ćera tumenge čher, ni odolestar nane ništa. Znači, obećinena, ćerena svako berš ađahar. Avena, mislinava, čeka sa so phenđa o Fadili, amen glasinaja lenge, znači, avena na amari informacija, amen džaja glasinaja. On dok ovena ki stolica, dok astarena pi stolica, keda astarena pi stolica, više amen bistrena sa. Mislinava. Em on mislinava, amaro problemi valjani te rešini pe više akale čherenca, so beša ko tuđe čhera, amen platinaja čirija, platinaja 200 evra, platinaja čirija, plus o pani, plus o kova, mislinava, džubre, kola, on više valjani amenca te završinel, te lel amari akcija neko čače ozbiljno više, ja te den pe amenge stanja, te den pe, ja te den pe dek amenge dek than, te ćerel pe dek amare čhera, me zamolinava, mislinava, sa e predstavnikon, kova ka lel amari akcija, čače ozbiljno te lel više, te dikhel amaro slučaj te završini pe više. Amen više patime hijam, amen but sedime, but na boro mi hijam, kakija situacija. But ova džemen, em but na završinđe amaro slučaj te završini pe. Me mo zamolinava sa e predstavnikon, em sa e organizacija, em sa ki Priština koj te lel amari akcija čače, but džene hijam, but sedime hijam, but patime, taro tuđa čhera. Te na amen akala čhera amare romane, ko amen kuri ka beša? Amen niko na primini amen. Me mislinava, me si ma štar čhave, me čhave barile, ando tuđa čhera barile, me čhave phenena, tato, kaj o čher, me phenava, ja, mo čhavo, obećinena da ka ćeren amenge, phenena amenge akava berš, javer berš, javer berš, lena amare akcije, ko amaro proekti, lena ko amaro kova, anav lena proekti, a ko kraj ništa na završinena amenge. Sar si pe meteorologija, disuno sama isi sine šudro, kote diveski temperatura resel dži pe 6 gradija Celzijusija. Numa ini tahara džukergjola te ovel šudro sama, numa i putado e khameski intervalijenca, kote diveski temperatura ka resel kotoro 3 dži pe 8 gradija Celzijusija, ano maškar e divesko. Akala sine divune nevipje pe romani čhipe, na ki pe ačhivena amare publikune serviseske programjencar.